Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello. Nisuahna, nitumna, Zomipih u le nau, zingpha nitakpha khatvei kimu kik thei ang ei. ZPCC Fundraising Committee tenah tuni-in ah nitak nitak 1 million project nitak 81. Tua banah live i khah zawh nitak 131na hi ta ahih manin, nisuah nitumna a om u le nau, nasem silbawl hi taleh, sepna tuamtuam company a semte hi taleh, lokuante hi taleh, mawtaw hawlte hi taleh, a tuamtuam i nasepna tuamtuam panin ah Topan tuni-in ah hun hoih hun phate hong ngahsakin cidamna hong pia in tuni-in Zogam phuh nadingin ah fundraising sum le pai i hih theihna bangbang tawh mapan nadinga tuni-a hih lai mun panin ah live khah in ah i kizotnate hangin Topan hong thukim pia ahih manin tuni-in ah 2025 a kal nihna a zom thei suak ahih manin Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen aw. Takkheh Zomi, kei sialna piaksak ziahziah phot dih vo. I thugen zong kipai thei nai kei. Za peuhmah a cin mengmeng nadingin ah guai, tu laitak Zogam social media tungtawnin ah thuleng tuamtuam le thu kician lo tuamtuam ahi zong i zak tampi om ding a, den ciangin ah hih lai mun panin ah thu tuamtuam za beh ding i hih manin sialna piaksak ziahziah vo. Comment hoih nono hi taleh, star hi taleh, tuni-in ah na hih theihna bangbang tawh na mapannate khempeuh Topan a zah tampi nong thuk kik ding ahih manin, tua mah zong i Zomi movement, Zogam Charter siksana i kalsuanna i hih theihna bangbang tawh tuni-in kipum khat a, i ngaihsutna a kibat kei leh gawmkhawm a, tuni-in i kalsuannate, tuni-in i pankhopnate, tuni-in ah ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, thu hoih la hoih, thusia la sia zong nawk mah ni, ahi zong thu hoih la hoihte, i makaite kiang pan ahi zong, Zogam Defense te kiang pan ahi zongin ah, i headquarter ahi zongin ah, cabinet lam pan ahi zongin ah, tuni-in ah ZPCC nasepna tuni-in muibunin khangto hi cih pen tuni-in a thakin ah thu hoih la hoihte Topan hong zasak semsem ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Tua ciangin ah a banah paito ni-in ah tuni i 1 million project pen nitak 81 ahih manin hih lai munah live hong kikhahna sungah zong na piak nading maw taw, hrozogam@gmail.com maw, tua ah a piapia zong kiom, Topan a zah tampi nong thuk hen. Sum nei na pia pia ngam lo zong om. A Lamka bawm ah i gen zel mah bang Lamka bawm ah ding a thu a la a tel cian lo, tel napi in ah a lung hianghiang cih zong om maw taw. Ahi zongin ah tuni-in ah a pia khempeuh Topan a zah tampi hong thuk hen la, certificate khong na ngah kei leh manlang takin ah hong contact in cih pen a thakin ah kizasak hang ei. Zogam ading khaici na tuhna, i sia thugen siamte na gen ciang bang, minam thupha na ngah nop leh khaici tuh in a cih a gen zel mah bangin, ei zong tuni-in hih lai mun panin ah minam thupha i cih pen kimawk ngah lo ding a, ahi zongin ah i mapanna, i tuhna, i sepna maw taw, Pasian mahmah in, Topa mahmah in bang ci, thu um lote in zong hih zah in itna nei a, piakkhiat nopna nei ahih leh no thu umte in pen a zah nih a zah thum in na piak ding uh hi lo ahi hiam a cih mah bangin tuni-in eite pen a piakhia ding, a zekkhia ding, itna khahkhia dingte i hih manin Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tua ciangin mun tuam gam tuam a omte hi taleng, tu laitak ticket i hawmkhiat zong tu-in ah kilei beh maw, bei dekdek ta ahih manin Tulsa hi taleh, a diakdiakin ah Tulsa, New York, California, a diakin ah Chicago, a tuamtuam maw taw, Louisville, ahi zongin ah Kentucky, Zomite tam om napi maw, in a diakin Arizona cihte ahi zongin ah Seattle, tua ciangin ah koi ah Salt Lake City, koi ah New York, tua lo, Maryland, Washington DC, a tuamtuam ah i ticket pen tu-in ah tungmang khin ahih manin Europe gam hi taleh, tu laitakin Norway, Sweden, Denmark, Europe lamah kilawh khin mang maw, tun kikhawng ziahziah Topan thupha hong piaksak. Tua ciangin ah Asia lam ahih leh Malaysia, Kawlgam, tu laitak Kawlgam, Malaysia, India, New Zealand, ahi zongin ah New Zealand, Australia, ahi zongin tu laitak a munmun ah i ticket te tungmang ahih manin hong sepsak a mapang khempeuh Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tua khit ciangin ah i 1 million project dena i gen pen a piate khempeuh Topan a zah tampi nong thuk hen la, a pia beh ding le kamciam hi taleh a pia nai lo zong om ahih manin tuni-in ah i Zogam phuh nading, Zogam ah i mipih i sapih i galkapte in ah nang i panpihna, an nek tui dawn hi taleh, silh le ten hi taleh, nang i pek khat pek nih na piakna tawh tuni tan in haksapi khuadampi in ah gentheipi mah in ah i gam i lei a vei manin ah tunin gamnuai ah om ahih mah bangin tunin tua a panpih ding le tuate a thahat theih nadingin tunin ah khut kilen a i mapannate tunin kisam pha mahmah ahih manin zingvai, i gamvai, Zogam Charter siksana, ZPCC kalsuanna, ZRA le Eastern Command ahi zongin Zogam sung, Kawlgam, Myanmar gam sungah minam party ZNC, ZCD ahi zongin hihte khempeuh tunin ah a tangtun nadingin ah tuni a hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee ten ah a kisam sum le pai, a kisam sum bek hi kei ei, Zogam leitang panin a diakin an nek tui dawn a pia nuamte zong kingah, buhtang ip khat bung khat ahi zongin, gentehna in besan ahi zongin, gentehna in ah tuipuan silh le ten puanlum cih bek ahi zongin, a gamdang bek hi tuan lo in ah i Zogam leitang mahmah pan a khuanu khuapate in zong panpih thei hi hang cih pen i galkapte pen tunin a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i galkapte en panpih kei lehang kua in panpih ding? Tua ahih manin gamdang hi ta leh Zogam sunga tengte hi ta lehang tuni in ah kisatsuah in ah kipumkhat in ah Zogam galkap a thahat nading le Zogam leitang i phuh nading, Zomite sunmang a tangtun nading a i Zomi movement i kalsuanna tuni in ah Zomi state lunggulh a Zogam leitang Zomite in luah a Zomite lungtup sunmang i tangtut dong a i kalsuanna mual i suah dong tuni in ah a koikoi panin ah mapang Zomi u le nau khempeuh in tuni a i mapanna pen Topa in hong kalsuanpih, hong thukimpih hi cih tangko zel mah bangin ah lungkia tuan lo in ah kalsuan semsem ding hi hang. Dena i gen i ticket zong USA gam sungah zong kizuak mang khin, hong sepsak, tavuan hong laksak, papi ahi zongin, nupi naunente ahi zongin, khangno nungak tangvalte ahi zongin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ding hi, na sup na bainate ah. Tua ahih manin i ticket-te zong kikhawng mang dekdek ahih manin a lei nai kha lo, Zogam adinga mapanna a lei nai kha lo a omte in ah tuni in ah na kim na pam ah a zuak ding makai agent a tuamtuamte kiangah a baih takin om ahih manin na kan inla na kawn tek in cih tua khatvei kihanthawn a ngei. Tua ciangin ah ZPCC fundraising pen tuni in ah hih bangin ah i tangko zel mah bangin haksa pipi om kawmkal ah hun ngah, i gen zel mah bangin hun ngah lua zong kiom lo a, ahi zongin note tawh i gam ading mapang khawm nuam i hih manin tuni in ah naunen hi ta leh, nupi papi ta leh, vai tuamtuam om ta leh, tuni in ah nusia in ah mite in bangbang a ci zongin, mite in i kim i sak i khang panin ah, aw bangmah hih kei ei, bangmah sem kei ei, a sum uh tua ci ei, bang ci ei a ci zongin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te nasepna le ZPCC makaite kalsuanna hangin ah Zogam ah ZRA Eastern Command tuni dongin ah i gam i lei ah an nek tui dawn kham thei, silh le ten tawh khualum puanlum zong silh thei ahih manin a zenzen in ah ZPCC in ah a theih ban loh sum zong fundraising kipawlna tuamtuam in zong a piak om kha ding a, official in ah ZRA Eastern Command te in ah official in hong gen lian lo hangin ah i pan theihna tuamtuam pan a pang tuamtuam om le zong Topa in a zah tampi in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah lung kituakin mapang khawm ding i cih zel mah bangin tuni in i kalsuannate lawhcing toto hi. Tuni in ah lungkia lo a i kalsuanna pen mipi in zong ngaklah hi. Mipi in zong Zogam thu, Zomite ki-itna i live khah ding pen ngaklah ngiat mawk hi. Bang hang hiam cih leh thuman a kalsuan, Zogam phuh nadinga ma a nawt zing, Zomite i kalsuan nading thu le la na khempeuh a kitangkosa, a kigelhsa thute ma i tut nadinga i nasepnate khempeuh mipi in za nuam, ne nuam ta ahih manin a sawt lo in ah thasan lai in ah tu laitaka social media i thuzak tuamtuamte tungtawn ahi zongin ei le ei kigengen kei ni cih mah bangin kua in ei hong gen a, ei sungah kua in na sem a, kua in na sem lo, tuate hoihtakin ah ngaihsun ding hi hang. Social media tungah nasep in ah i gam kikhel lo ding a, i gam a kikhelsak ding tuni in ah ZPCC zingvaihawmna, ZRA Eastern Command party, ZNC, ZCD party hihte hong a thahat a, a beisa sanga 2025 ah i nasepnate Pasian hong thukimpih a, i kalsuannate, i thungetnate i hat semsem le Topa in ah hih pen a sawt lo in ah Zomite, Zomi movement, Zomite sunmang pen hong gualzawhpih ding hi cih a thakin ah khatvei kihanthawn phapha hang ei. Lungdam ei. Thu bekbek zong gen le hang, khat veivei lawm live ten zong maw taw ne zo lo thei. Ahi zongin ah comment, share hong piaksak ziahziah vo lai. Comment zong na simsak ung ei, sum a pia nuamte zongin maw taw. hih lai mun panin a na sim den hi ung cih pen khatvei hong zasak hi ung ei. Sum le pai tawh mapang nuamte, Zogam galkapte ading, ZRA Eastern Command adingin ah khaici a tuh nuam, mapang nuamte zong comment ah na en zel khaih manun, kammal hoihte i at dinga, i deih, ei lungsim tawh kituak lo le zong at lo lel ding, thu hoih la hoihte tawh i dinmun tawh kituak a, tu laitak pen comment piak hun thu hoih at kul ahih manin, tuni-in ah ZPCC kalsuanna le Zogam ZRA Eastern Command adinga zingvai i mapanna, i gam i leitang, i kim le paam te i nuaisiahna pana i khuasuah nadinga i mapannate khempeuh pen tuni-in ah Topan a thakin ah hong gualzawhpihnate i tangko zel mah bangin tu-in ah thu tampi tuni om ding ahih manin ah la zong sam dih hiang. Zogam itna, Zogam ngaihna la, la zong na kiging hen la, media lam panin ah ei pen tuni-in ah i gam i lei thugen ding, i gam i lei kipumkhat nading, i mipih i sapihte dipkua numei naupangte galtai lauphawnna ei le ei i kineih zenzen hangin ah tuni-in ah Zogam galkapte in ah i Zogam kem bit uh a bangmah buaina om lo hi cih i zak zel manin ah a thakin ah Topa tawh lungdam ko hang. Tua ma-in ah thu le lai pai ma-in ah la dawng khat sam phot ni-in ah, la dawng khat i man khit ciangin ah Pu Henry, Pu Henry ahi zongin ah, Pu Thawng Zam ahi zongin ah, na kiging khol hen la, a masa in ah i gam i lei itna khat la ngai phot ni ei guai. Online panin ah share na piaksak vo. Thu hoih thu manpha i zak nop leh khat veivei koici tak kheh Zomi hong it lo maw guai, ko live fundraising committee pawl hong mudah pianpian nai vua. Ki-it ding maw, itna lo ngal lei kibasak lo ding. Zomi tak kheh dena i late ngai dih hang ei guai. I late ngai le hang i lungsim hong phawng mahmah maw. Tua ahih manin ah tu-in ah la dawng khat ngai masa photphot dih ni ei. La khat ngai phot ni ei le. Share na piaksak ziahziah vo guai. Zingpha maw taw, Fual Va Kop zingpha. I mai lungdam ei, zingpha, nitak pha. I gal lian pen CC ten Tedim hong sim leh ZRA ten i do dia. Hi mah ei, hi mah ei. Tua i do zawh nadingin ah fundraising maw taw, fundraising i nasepnate hi ei. Tu laitak i kalsuanpih. La ngai phot ni ei le. Itna Pasian a bia Zosuam tate hi hang, thuman pai bang pawh Zogam a ding tangthu hoih gelh khawm ni. Kei cih lungsim khel in ho lungkum diamdiam ni. Citawm Zomite kal le sa bang kido leng kuan hong lem dia. Tunu Zogam kahna aw, mualza tam zel khin zo ta, u le nau bang tawh i buai lai hiam? Yeah, yeah, yeah. Gualva bang ki-it diamdiam ding ei. Kuan hong sim maw, kuan hong lehhek zo ding Zak nop hia guai, zak nop hia? La ngaih nop ei guai, ngaih nop ei. I la sanu kua hia, a min i thei hiam le guai? A min bek i thei hia? Gen dih vo, comment ah a min khawng i theih le zong guai. I la phuakte i zong inah. A ngaih nop hiam aw, zak nop hiam? Amau i YouTube channel official te zong subscribe na piaksak vo maw guai. Hih lai panin ah zong amau zong i Zomi Movement i support na i pah, amau i late i ngaih mah bangah amau i YouTube channel khawng zong subscribe pia ding, tha pia ding, i la siamte, i la phuak siamte. Tua khat amau theih loh kal inah amau zong tha pia hi hang ei. Zai Tha San ni e, maw ta. Mite gensiat lel tawh lungkiasak het lo e, Zomi Sian in hun khat teh hong gawm khawm ding a ci ei. Zak nop ei guai, hi luai. Gensiatna tawh a puk ding hileh tuni inah i makaite khawng bel, makaite gen zel mah ban puan tuamtuam khawng hong silhsak in, mi computer siamte na cih danin mate, a khel nono inah a tuamtuam milian ulian teng tawh kithuahna khawng bawl thei uh in, tuate tawh kigualzawhna kingah lo ding ahih manin tuni inah note tawh ma pangkhawm a, note tawh tuni inah hih lai munah sum le pai Zogam a ding a kitangsam i zonnate khempeuh ah i mapannate hang tawh Zogam kiphut zo ding hi ci a thak inah kihanthawn a ngei. Ok, share guai. Ei, share tawm lai mahmah ei guai. Na piaksak ziahziah dih lo guai. Comment ah i zong inah star hong piate zong lungdam. Tak kheh Zomi, tak kheh Zogam. Lasa nu pen ka lawm ngaih nu aw, hi lua ei. Tha pia ding a YouTube channel zong subscribe piaksak ni guai. Hihte i movement, eite kilungtuak himhim le hang i Zogam kiphut zo ding hi lua ei. Tua ih leh tu inah ready, Pu Thawng Zam. A ready ta hiam Pu Thawng Zam? Come on. I pah giapgiap lele. Zomi Movement nasepna pen neutat lo ding maw taw. Eite ki-it ding, eite takhawm liailiai ding. Tua ih maninah tuninah comment share na piaksak ziahziah vo. Pu Thawng Zam tung paninah gen nop bangbang amah hun a pia phot hi ni ei. Tua khit ciangah hun a banin paito lai ding. Khutbetna tawh na buak vo, khutpi khawng na pia dih vo. Amah zong a mel na muh lo uh sawt, Pu Hau Muai zong a mel na muh lo uh sawt, mipite na thusiam uh le a mel uh hong dawk zel ding cih dan hi ei. Lungdam ei le, amah hun lasak ni ei le. Hello, hello, hello. Dam hang maw Zomite? Shalom, shalom. Cina masa inah shalom kipaih masa hang ei. Share na na piaksak un la, like ahi zongin ah, comment ahi zongin ah na na piaksak ziahziah vo. Tuni inah i le ngaih Zomite tungah tulaitaka Zogam sung thupiang ahi zongin ah latest update mata, tuamtuam zong pawlkhat gen dih om ahih manin ah, a na share nai lote na na share sak hamtang vo. Tua khit ciangin ah Pasian hong hehpihna tawh i online fund zonna nitak 81, 1 million project maw, i nitak 90 hong cing dih hi pen mah ta inah, in hih sungah hong kihel nai lo sanggam u le nau, nu le pa kuamah peuh i om khak kal le hehpihna tawh Zogam phuh nading ah 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 nong kihel kim nading un ah Jesu min tawh itna tawh hong cial ngiat ung ei. Tua hi in ah, tua kawmkal mah in ah i lucky draw, i kansan me zong a diakdiak in ah USA a om Tulsa khuapi sunga teng, Zomite khuapi sunga tengte a ding ah, hih lai-ah Zomite sungah millionaire mah suhte sai-ah zong kingah maw. In tu zingsangin zong Facebook Live panin ah nasia takin hong tangko khin in, maikal sungah zong Facebook panin ah zuakna hong nei dei manin ah, mah suh sai-ah na na leisak ziahziah un. Tua bek tham lo in ah Eastland Market ah zong kilei thei. Tak ciangin ah Vaphual sai-ah zong kilei thei maw. Tak ciangin ah Kimboih Pasian tanu, ama inn hi ta leh, ama sai hi ta leh, tua mun ah zong kilei thei maw. In sai tuamtuam ah a sawt lo in ah sai khempeuh phial ah a kingah thei ding ah hong kivaihawm ahih manin ah, sawt lo in ah i lucky draw zong Tulsa Zomite sai khempeuh ah lei thei ding ah hong kikoih dih hi cih zong hong tangko ung ei. Tua bek tham lo in ah Bowling Green ahi zongin ah, hih lai-ah i zahtak Zomi milian mihau Pu Tai Mungte sai khawng ahi zongin ah maw taw, ci bang dan in ah mun tuamtuam ah Zomite sai omna khempeuh ah koih zawh ding ah hanciamna kinei in, a sawt lo in ah tu kal sung ahi zong, mai kal sung ahi zongin ah US gambup a Zomite sai khempeuh ah hong kikoih zawh sawm hi cih tua khat zong a diakin ah US gam a om Zomi khempeuh in ah tha na na piaksak un cih Itna le veina lianpi tawh hong zawn phapha ung ei. Zomite Topan thupha hong pia kim ciat ta hen uh. India nai genna mah bangin ah tu laitak Zogam sung latest pen thu tuamtuam la tuamtuam om peuhmah in, tua update i gen khit ciangin ah a diakin ah Tedim khuapi tauna aw mata, tua khat zong tawm khat gen leng U Thang in ah, a diakdiakin ah tu laitak i lung a nuam het kei in Zomite in khuapi a i ngak Tedim khuapi zong numei naupang lauthawng in ah neihsa lamsa a tam ahi het lo hangin ah gal le sa lakah i sup mang di, i bai mang di, a kat tum mang di kilau ahih manin ah nei lo pipi mah in ah mite mawtaw cial in a sap in ah mun tuamtuam ah bitna mun zong in ah Tedim khuapi sung i mipi sapite buai thei mahmah khengkhang uh ahih manin ah tua vai zong den ciangin ah tawm khat gen leng U Thang in ah masa in ah Zogam galkapte tawh kithuzakna panin ah tu laitakin ah Zogam galkapte dinmun a masa in ah gen nuam hang in, Pasian hong hehpihna tawh cidam in ah maban zom thei uh bek tham lo in ah duty in ah amau pen sun le zan thei lo in ah ihmut cim lo in ah gam sungah miksi thovai lakah a zu a ham thuak in ah duty in ah Zogam galkapte om hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing in. Tu ciangciang thauzang no mek in ah thaulotna kikapna lian a om nai lo hangin ah a hun zui in ah a diakin ah CC te hong bawlsiatna hangin ah i gam lei sungah hong tualbialna hang un ah bang hun bang hun cih om lo in ah thauzang no a kimek thei ding dinmun ah om ahih manin a kuamah tekin ah Zomite in ah Zogam galkapte dingin ah nakpi takin ah thu ngetpih ni cih zong a masa in ah kicial nuam hang ei. In tua hi in ah bang bai zongin ah en i gam sung a kemcip nuam bek hi a, mi gam mi lei a kiluh le a kilaksak nuam hi peuhmah lo in ah tua na leng, ei gam sung na leng mi hong gengen bangmah in ah kikemcing zo lo, kihucing zo lo ahih manin ah ngaihsun leng in ah a lunglenhuai le a dahhuai mahmah thu hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah Zomite pangkhawm in ah hanciam loh phamawh hi. In a beisa in ah Lentang ah Muallum ah tuak khin hi hang, tu in zong i theihsa mah bangin ah i galte a diakin ah Zeta le Eastern Command te mah sim diang kuan to phengphang zel uh ahih manin ah tu laitak pen galmai samai a kiom timtem ahih manin ah tua pen nakpi taka Zomite pankhop ding pen nakpi takin ah thupi hi. Zanzan, zanzing sang in ah a dahhuai mahmah khat ah Tuilangte ganzong khat gam sungah a vah laitakin ah a min in ah gen mai ni in ah a man mah zong hi in ah CC te khutnuai a om PDA te in ah thau tawh na kap kha mawk in ah Pasian kepna le Pasian ompihna tawh tua gamvakpa, gancingpa, ganzongpa pen na na kha lo bilbel in ah tua khit ciangin ah na kiman uh in ah tua lai panin ah Zeta le te hong sa ahi ung. Bang bai zongin ah hong maisak un ci-in ah amau le amau na na kiho kei in ah mawhna na kithum kei uh hi. In i gennopna thu ah bang hangin ah ei Zomi le Zomi hih bang danin ah thau zang no mek in ah Zette hong sa hi ung ci lawmlawm in ah Zomi kampaute hih bang danin ah Zogam sungah minam dangte pangbel in ah i mipi, i sapi, i sisanpi, i u i nau siang gen mahmah leng i beh khat i phung khat vive lawmlawm hih bangin ah thau zang no mek in ah kikapkhial lawmlawm i hiam cih pen nakpi takin ah ngaihsut huai mahmah thu hi. In hih bang khawng i ngaihsut ciangin ah Zomite i kipumkhat lohna mah hong hi zel. In tua ahih manin ah Zomite kipumkhat ding pen nakpi takin ah thupi hi cih a thakin ah kimu pha hi. In tua kawmkal mah in ah tu laitakin ah a poi mahmah le a dahhuai mahmah thu Tedim khuapi CC te in ah ka sim ding uh hi. Ahi zongin ah ahi kei leh CC te ahi lian lo hangin ah thautawi tuamtuamte in ah Tedim pen, Tedim khuapi pen CC te in ah hong sim ding ahih manin ah na kihem un cih thu le la ahi zongin ah thuleng tuamtuam om in ah a taktak in ah hih thu pen thuman lo ahih manin ah tuni in ah Kawlgam sung a diakin ah Tedim khuapi sunga om nu le pate in ah limtakin ah na na ngaihsak un cih a masa in ah thum nuam ing. In tua hi in ah a mulkimhuai mahmah le a hehhuai, a dahhuai mahmah khat ah bang om hiam cih leh Tuithang lei ah PDA CC te khutnuai ah om PDA te in ah gate bawl in ah tua bek tham lo in ah Anlang lei ah zong CC te mah in ah gate na bawl in ah siahkai in ah, mi a utte uh man in ah, a utte uh sum tawh na kitansak in ah, mun nih ah, tua bang dan in ah gate bawl in ah, Zogam sungah nuamsa in ah na kilalsak mahmah uh hi. Tua kawm mah in ah Tedim pan in ah, Tedim kila dih hi cih kam le muk hong om tak ciangin ah, Tedim khuapi sunga om nu le pa, numei naupang linglawng lauthawng ahih manin ah, a neihsa a lamsate uh puakhia in ah, mun muanhuaina sungah bu dih in ah koih dih in ah kithawi a, tuate pen a diakin ah Tedim panin ah Tuithang lama galtai dihte bang, Tuithang lei-ate in ah lei na kansak het lo in ah, a vanpi mah uh tawh na kilehsak kik in ah, tua bang dan in ah na khaktan uh, haksatna na pia. Tua bang mah in ah anlang lei ah zong tua bang mah in ah simmawhna tawh galtai dihte na galtaisak het lo in ah, pawlkhat khangno pawlkhat ahi zongin ah, sum nei zaw deuhte sum tawh kitansak cih bang dan in ah, sum le pai a pia zo lote kilehsak kik cih bang dan in ah, tu laitakin ah CC te in ah i Zogam ci-a i ot lala det kei mah ta. Hi in ah amau i Zogam sungah hong tualbial mahmah in ah, thu hong nei mahmah uh hi. Tua ahih manin ah hihte i gengen ciangin ah ZPCC in ah fund a kimawk zon hi peuhmah lo in ah, i Zogam i kepbit zawh nading, i humbit zawh nading cih lunggulhna tawh, i Zogam galkapte hong thahat zawh nading cih i lunggulhna tawh fund nisimin ah a kizong hi a, tu in ah ni 130 val bang hi ta in ah, in a kimawk ot kei zong hi sam lo, a kihai ot kei zong hi sam lo in ah, i pianna i gam i lei, i Zogam i cih tangtang buangin ah i gam i lei i itna i veina tawh nasepna ahih manin ah, pawlkhatte in ah hong ciamnuih bawl ahi zongin ah, hong gensia ahi zongin ah, tampi tak om hi. Tuate pen tuni in ah, heh zong kiheh kei ahi zongin ah, hih nasepna pen Zomi Zogam itna veina tawh nasepna hi a, mi simmawhna, mi bosiatna, mi kosiatna hi peuhmah lo in ah, i gam i lei i itna tawh nasepna ahih manin ah, a kuamah peuh in ah Kawlte pau in ah timat, a timat hong pia uh a, tha nong piak dih uh pen mipite tavuan ahi lam tuni in ah a thakin ah hong gen phapha nuam ung. In tua hi in ah tu laitak i dinmun Zogam sungah tua om in, ahi zongin ah hih thusim khat om in ah, tua tawh kisai tawm khat, thuthuk pian khat hong gen to lai ning in ah, mi 200 val pha hang in ah hehpihna tawh na na share sak vua guai, hih sungah lut khempeuh in ah na na share sak leu cin ah, mi tampi tak Zomi bup in ah tuni a i thu i la na tel dih in ah, a diakdiak in ah Tedim khuapi zong na lungnuam tuam dih leh, galtaite bang zong gal na tai nawn lo tuam dih maw. Hih ni sungah thulianpi khat le thugilpi khat om in bang hiam cih leh, tu laitak a CC te in ah a tup a sawm taktak uh pen Tedim khuapi la dih hi peuhmah lo in ah, ahi zongin ah huih lakah media sungah, social media sungah Tedim khuapi la dih cih hong gingsak in ah, tua pen a kawm khat panin ah thautawi, Zomi thautawi pawlkhat in ah Tedim ka dal dih uh hi, Tedim CC te ka lasak kei dih uh hi ci in ah propaganda tawh Zomite hong khem leuleu in ah Tedim khuapi sunga nu le pate, CC te nong sim dih ahih manin ah na kihem un ci in ah numei naupang it het lo, haksatna khual het lo, lainat het lo in ah Tedim khuapi sung hong khem leuleu in ah, Tedim khuapi sunga nu le pa, u le nau, numei naupang hong galtaisak zihziah hi. Ahi zongin ah Zogam galkapte sung panin ah, thaulanzite tung panin ah thu ngahna ah ahi lian leh, CC in ah Tedim lak dih pen bangmah vaihawmna nei peuhmah lo in ah, amau gelna taktak pen Tedim kantan in ah Tonzang ahi zongin ah, Tonzang pen a laksa uh ci mai ni. In Tuithang Tungzang ah hong lut to dih in, Zogam sunga om Zogam galkapte hong notkhia to dih cih pen amau i tupna le sawmna hi in ah, tua sungah a diakin ah PDA a kicite in ah Tonzang Tungzang pen amau, Tuithang Tungzang pen amau khut sungah amau hong len to ding. Tak ciangin ah Tonzang lampang pen KKG te ahi zongin ah, hih lai-ah Zomumung ahi zongin ah amau hong len to dih in, tak ciangin ah Hualngo tangdung pen Hualngo CDF in ah hong len to dih cih danin ah amau limtakin ah a na nei, strategy a na nei uh hi. Tua danin ah a tangtun theih nadingin ah tu laitakin ah Sitzi ahi zongin ah operation hong lut uh hi a, tua pen hih thu hong om tak ciangin ah CB sunga Zogam kampau thautawi pawlkhat in ah CC ten Tedim hong luah ding ahih manin ah Tedim khuapi na kihem un ci-in ah Tedim mipite lauthawngsak in ah taikhiasak hi. Tua lai-ah bang om hiam cih leh Tedim khuapi ko dal hi ung ci-in ah mipi tungah credit a deih man le pan a deih man un ah, tua bang danin ah huih lakah hong tangko uh ahih manin ah tuni in ah a diakin ah Tedim khuapi sunga om nu le pate thakhat thu in ah CC te hong lut in ah Tedim hong la pah lo ding hi. Tua ahih manin ah na lau kei un. Na pilvang mahmah un. Huih laka thuleng khempeuh zong na um pah kei unla, bing le bung in ah galtai ding zong na ngaihsun pah thimthum kei un. I khuapi en taisan gai leng kuan i khuapi luah mawk ding hiam, Zomite na ngaihsun un. Thautawi keng, thautawite nang buluh inteh ci-in ah thautang launa lel tawh i khuapi mawk nusiat lo ding hiam? Tedim khuapi kei lamsa hi, ka pianna ka leitang hi, a ci tuni in ah Tedim nu le pate na ngaihsun un. Pasian hong piaksa i khuapi no khuapi sunga omte in ah taisan gai in ah buksan gai leu cin i Tedim khuapi kuan luah mawk ding cih pen a lehlam panin ah ngaihsut huai mahmah ahih manin ah, na mawk tai gawp peuhmah lo ding hi uh teh ci-in ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. A tawpna ah a vui a tang tawh deih lo penin hong lut taktak le zong i gam i lei, ei khuasung dihtak khante in ah i dal kul lo diam, i hut kul lo diam? En kem kei leng kuan hong kepsak ding? Mite le a susia ding le a haltum ding le a netum ding bek a hong pai hi ven. Tuate en dal kei leng kuan hong dalpih ding cih pen ngaihsut huai mahmah ahih manin ah Tedim khuapi tuni in ah itna tawh tha hong pia nuam ing. Na mawk taisan het lo ding hi uh teh cih hong gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah hih sungah nainganzi kimawlna ahi zongin ah, CC te i khemna ahi zongin ah, mipite tungah propaganda khah in ah thu tuamtuam pen, thu le la tam mahmah ahih manin ah hih online a kigen khempeuh pen kuaman na up loh ding uh tuni in ah hangsan takin ah hong gen nuam ing. A diakdiakin ah CB sunga Zogam, Zomi kampaute nasepna zong tampi tak kihel ahih manin ah hih sungah thu hong siang gen lai vet ning in ah mipi lam panin ah panpihna fund a ngah theih theih nading uh in ah, credit tawm a, a diang kei uh, a awng kei uh ahih manin tu laitakin ah amau sungah CB sunga a kihel Zomi kampau, Tedim kampau pawlkhat sungah thautawi group khat sung panin ah, pawlkhat battalion commander pawlkhat pen i Zogam galkap sungah lut khin ta ahih manin ah, a cian lai pawlkhatte thangpai lua mahmah ahih manin ah, galvai savai a operation lut nading ah kihta mahmah uh ahih manin ah mipi tungah propaganda khah in ah, credit topna tawh tua bang thu le la hong lengkhia ahih manin ah na na pilvang un. Zomite kipumkhat ni i cihcih mah bangin ah CB sunga Tedim kampau group khat sung panin ah hon khat Zogam galkap sungah lut khin ta, kipawl khin ta ahih manin tua pen pawlkhat in a nasa mahmah le thangpai mahmah le kihta mahmah ahih manin ah mipite tungah ahi lo lo in ah thu hong genkhia, hong pulakkhia in ah Tedim kap ding a kipanin ah, Tedim lak ding a kipanin ah thu tuamtuam hong gingkhiasak uh ahih manin ah mipite na pilvang mahmah un. Tua bang mawkmawk in ah Tedim khuapi hong kila zo pak lo ding hi. CC te zong direct in ah thakhat thu in ah tua bang mawkmawk in ah hong mawk lut lo ding uh hi. Amau lut nading taktak Zogam sungah om Eastern Command te notkhia ding cih pen amau tupna hi a, tua ding zong mun le mual kek in ah tu laitakin ah i Zogam sungah mun tampi takah, mun le mual sat in ah a om laitak uh ahih manin ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah tu laitakin ah minam vai khawng buai hun ding hi kei, Kawlgam bup buai hun hi ci nawn het lo in ah tuni in ah i minam hong kemcing den, i minam hong hu tinten, nuntakna luang tampi tak hong bei lawh khin i Zogam galkapte pen thaipiak ding le i panpih ding lo buang a dang thautawi kipawlna peuhmah khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah pilvang takin ah i minam, i sisan taisan het lo in ah zuak het lo ding hi hang cih pen nakpi takin ah thupi hi. Tua dingin ah diakin ah Zogam khuapi sunga omte hangsan takin ah i khuapite hu dingin ah, kem dingin ah khentatna hong nei unla, khangno tuailai thahat laite zong ahi thei a leh minam galkap mah ahi i Zogam galkapte kiang mah ah na lut to mah in ah, training bang na lut mah in ah Zogam Zomi sisan a dingin ah ma na pan ding uh pen nakpi takin ah thupi ding hi cih tuni in ah a thakin ah thang pia nuam ing ei. Tua mah bangin ah i ZPCC masuan nainganzi lamah zong a i gen zel mah om mah bangin ah tu laitakin Mizo gam Chief Minister te i vaihawmna nuai-ah Khamtung gama thautawite kipawl theihna ding ahi zongin ah kilem theih kikna dingin ah committee tuamtuam zong om in ah tuate sungah zong ZPCC pen kibullut mahmah in ah a sawt lo in ah India Central Government na leng tawh amau tung panin ah huhna lametna zong lianpi kinei. Tua bek tham lo in ah mualtung mi thautawi kipawlnate tawh zong nasia takin ah kizopna kinei a, i lunggulhna mah bangin ah van le na i kitangsap, i kiningcing zawh loh i kitangsap van le nate zong ngah theihna ding lampi tampi tak om ahih manin tuate lungkimhuai tak le lungdamhuai takin ah i masuan i tutzawh nadingin ah vai na lianpi a kigel laitak, a kihawm laitak hi in ah tu in ah zong India gam sung hi ta leh Thai gam sung hi ta leh mun tuamtuam ah i palaite a kisapna munmun ah a zin kawikawi uh ahih manin ah i Zogam maban, i Zomi Movement maban, i ZPCC maban, Zogam Charter siksan a Zogam phuh nading maban pen sawl nawn het lo ding. Tua ahih manin ah lametna le lametna kician tak om ahih manin ah tua zong i thangahna kihawm sawn hi hang ei. In tua ahih manin ah tu laitakin ah bangbang ahi zongin ah a sawt lo in ah Zogam galkap sung zong Pasian in ah thupha hong pia in ah mi zong kibehlap bek tham lo in ah van le na zong kibehlap in ah sawt lo in ah Zogam pen a kila zo ding le Zogam a kiphut zo ding cih pen i thungetna le i upna, i sun mang, i zan mang ahih manin ah tua zong a lungdamhuai le thangahhuai mahmah thu ahihna zong a thakin ah kihawm sawn nuam hang in. Tedim la ding maw cihte pawl zong, ZRA in hong kap ding maw cihte pawl zong comment khawng ah om zihziah in ah hihte pawl zong a banban in ah Zomite kithutuak peuh leng in ah laklah nading om peuhmah lo. In ei le ei kisiasia lo in ah, kikoko lo in ah, gamdang panin ah supporter-te zong kigen siasia lo in ah, tua bangmah in ah Zogam sunga om Tedim kampau thautawi tuamtuamte zong hong kipawlkhawm thei peuh leh tua khit ciangin ah Zogam pen oltak le haksa het lo takin ah Zogam a kiphut zo ding hi lel hi. Tua pen a sawt lo a hong tangtung ding cih i upna i muanna ahih manin ah tua dingin zong nakpi takin ah mipi lam panin ah thu ngetna hi ta leh, sum le pai tawh hi ta leh, tha le ngal tawh hi ta leh, mai pankhop ding pen nakpi takin ah thupi semsem ahihna kilang in. In Zogam galkapte vai le update tuamtuam pen mailam a sep ding bawl ding pen galkap vai ahih manin ah tampi tak kigen khol thei lo ahih manin ah amau zong gen khuan hong pia lo ahih manin ah a beisa le a beisa sunga thupiang teng le tu laitaka i dinmun pen a tomin ah a hun zui a, bang hun bang hun cih om lo a, zangno mek thei a a kiom ahih manin ah nakpi taka thu i ngetpih ding, Zogam i kepbit zawh nading, i hupbit zawh nading pen nakpi takin ah Zogam galkapte mah hong thupi ding ahih manin ah nakpi taka thu i ngetpih ding cih ken thunget cialna hi ta leh, tu laitaka i maban hi ta leh, ZPCC maban hi ta leh, nakpi takin ah tua dan in ah hong tangko hi ning in. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah mipi sungah zong confuse ci diam, i buaina tuamtuam om in ah Kawlgam sung Zomite nainganzi pen ZPCC in ah a lensuak hi maw? Tua pen a lensuak suak ding. Cabinet tawh hi ta leh, tu laitaka ZDCI a kici hi ta leh, tawmvei sung i galte hong huh ding uh a, hong panpih ding uh a kithawi hi bek a, ahi zongin ah Kawlgam nainganzi pen ZPCC khut tung mah a kinga liuleu hi. Tua ahih manin ah ZPCC nasepna pen na ngaihsut dan hong bang pah khol lo ding. Ahi zongin ah na ngaihsut dan na hong pai kei leh zong na mawk gensiat nai lo ding hi teh. Thu hun hong pai toto ding ahih manin ah pilvang takin ah kampau comment-te a kipanin ah pilvang taka i om ding cih pen thang pe nuam mahmah ing. I thu i tel loh manin ah, i ngaihsut dan a bat loh manin ah, i ngaihsut dan a kigen loh manin ah, comment a kilawm lopi khawng zong kipia thei zel ahih manin ah, in ZPCC dinmun pen Kawlgam sung Zomite masuan nainganzi a sem dingin ah, cikmah hun in ah khawl nawn lo ding a kikalsuan suak ding hi. Tua dingin ah mualtung mi thautawi hi ta leh Kawlgam sungah NUCC sungah nainganzi, party tuamtuamte kipawlna sung hi ta leh muibun taka na a kisem khawm ahih lam zong tuni in ah nong telpih ding uh hih lai mun panin hong tangko ing in. Tua kawm mah in ah ZNV khop ci-in ah leitung bup, Zogam Movement thapia khempeuh i pankhop theihna dingin ah ZNV member kikaikhawm in ah tua sungah zong a lut nai lo peuhmah a manlang thei thei nong lutna ding uh cih zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung in, nakpi takin ah lungdam ing ei. Tua teng a tomin ah kigen ni in ah, tukal sung ahih kei leh tuzan sungin ah thupha mawh om a leh a hun zui in ah, zing a thai ah zong hun kinei to lai ahih manin ah a hun zui in ah update, latest news kipia to zel ding hi hang cih, tua teng thugenna le zaksakna hong nei ning ei, nakpi takin ah lungdam ei. Takkheh Zomi. Bangci zak nop hia guai. Takkheh Pu Thawng Zam a mai hong kidawk kha ngawngawi. Cibai khong na pia un la, a buah khong na pia vo maw guai. A sawt lo in ah Pu Hau Mu zong hong kidawk nading tha san leuleu ni. Bangci bangci zak nop hiam, Zogam thu hi ta leh tuni in ah social media tungtawn in ah thu tuamtuam, thuleng tuamtuam a omte hangin ah i khuapi panin ah, i khuapi a kem a cing ding, i khuatual ah khuanu khuapate tai kek lo in ah i inn i lote kem in i do ding pen i zak dan mah in ah i kep ding ei tavuan hi. Zogam sungah koikoi ah i tai zongin i galte delhkhia kei lehang Zogam sungah bitna om tuan lo ding hi. I inn i lote kem in, i galte notkhia in, Zomite thuneihna, Zomite tualsuak Zogam leitangah i phuh zawh nading ci-a tua i hanciamciam pen tuni-a i Zomi movement, Zogam, Zomite in ah i luah nading a i thuneihna, Zogam leitang i sunmang tangtun nading a i hanciam i ot pen tuni in ah i galte i notkhiat nading. Zomite in zong den a kigen mah bangin mi gam mi lei ah ei gam va kek hi tuan lo a, ei gam ah eite a khuasate hi mah bangin, tua ahih manin eite pen mi tawh a kibuai nuamte hi lo hang a, i gam sung a kembit nuamte i hih manin khatvei kuamah patau linglawng lo in ah i khuapite kem in i khuapite zun dih hang. Tua ahih manin taisan lo zaw in ah van dih hang ci a thakin a kihanthawn a ngei. Guai, online panin ah zong Sia Pau in zong comment hong pia hi, nakpi takin lungdam ei Sia Pau. In ah Topa'n thupha hong pia hen la, nang zong na khansau in la, Zomite adingin ah, zingvai tampi hong hawm in cih panin ah Jesu min tawh thupha cidamna hong pia ung ei, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen o. Lungdam ei, tu in ah la dawng khat ngai lai ni, tua khit ciangin ah thu khat vei pai lai ding maw. Share na piaksak ziahziah vo, comment 250 takin tutung en i hih manin YouTube a tuamtuam live dang khawng i ette hangin ah tuni a thu kigente pen a tuamtuamte lakah a thupi mahmah thuman a hong kigenkhia ahih manin ah tuni in ah lungmuang takin ah kalsuan ni hiang ci a thakin ah kihanthawn a ngei. Tu in ah la dawng khat a ready leh a ngai hi ni in ah tua khit ciangin ah Pu Henry tung panin ah ama gen nop a om leh zong hi genna hi ding a, dot nop om leh zong dotna hi kha thei ding hi. Tua ahih manin ah la dawng khat sap khit ciangin ah Pu Henry na kiging leh maw. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong takheh ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lung Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en hi kei. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Huainate hong ven ziau lo ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna thai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Huainate hong ven ziau lo ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna thai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en hi kei. Khuavak ni hong tang ding hi. Zak nop hia guai, zak nop hia. La dawng khat hong saksak kik Sia Mungpi. Topan thupha hong piaksak hen la, ama a zong a YouTube channel official subscribe piaksak ni guai, i thapiakna mah maw. I la siamte zong tha pia ding, la zong tampipi hong sa ding. Tua ahih manin ah i Zomi movement pen eite khat le khat tha kipia ding, i minam a ding kipawlkhawm ding cihna hi. Tua hi in ah i ZPCC live fundraising tu i channel, YouTube channel zong kingah maw. YouTube panin ah zong a en tu laitakin ah 45, 50 bang kipha maw. Tua ahih manin a thei kha nai lo om leh tuni ah i YouTube zong kipan kik ta hi cih a thakin ah kitheisak hang ei. Tu in ah den a kigen mah bangin ah phualpi lamte mate, cabinet te in zong, makaipite in zong, tuni in ah live zong hong en tha hong pia ahih manin ZDCI in ah ZRA Eastern Command i galte i not zawh nadingin ah amau in ah tomvei sung kipawlna ZDCI hong bawl mah bangun tuni in ah i gam i vai hi taleh, i maban hi taleh, tuni in ah ZPCC kalsuannate khempeuh ah tuni in ah ZPCC in ma nawt suak a, phualpite in zong tuni in ah i mabante khempeuh hong nawkpih zawh nadingin ah den a kigen mah, Pu Thawng Zam gen mah bangin ah ZDCI in ah tu laitak pen tomno sung khat tavuan hong lakpih, hong ma hong phutpih cih i theih mah bangin a diakin ah phualpi a omte hi taleh Topa na thakin na gim na tawlnate uh thupha hong pia hen la, Zogam suahlam a ding ahi zongin ah tha hi taleh a kisam tuamtuam ah ma na pannate uh hangin Topan na hasup na bainate khempeuh ah a zah tampi nong thuhsak kik ta hen. Topan thupha hong pia hen uh. Makaipite zahtakna hong pia ung ei. Lungdam ei, i YouTube zong na etsak un la, i 1 million project zong sum le pai a pia nuamte zong tu in ah live ah kipiapia thei maw. Tua ciangin ah i ticket te zong kileilei thei. Tua ahih manin ah lungkia lo in ah thasan ni ei. Comment hi taleh, share hi taleh hong piaksakte khempeuh Topa tungah a thakin ah lungdam ko ung ei. Topan thupha hong pia hen uh. Tu in ah Pu Henry, Pu Henry, takkheh, Pu Henry. Khutpi zong na pia vo guai, Pu Henry zong i muh loh sawt in ah amah zong i gam i lei a ding a hih theihna bangbang tawh thasan buai taleh, gim taleh, lungkia lo a ma pang ahih manin ah tuni in ah New Zealand a om mipih sapihte hi taleh, khuapih tuipihte hi taleh, Pu Henry tawh na kimu leu cin ama tungah khantohna tampi om ding hi cih khatvei a thakin kihanthawn ung ei. Pu Henry, nang in ah nang gen nop bangbang hun hehpihna tawh hong la ta uh le, lungdam ei. Hello, hello, Zomi. I dam kim tek hiam uh? Gam thum gam nihna I Zogam leitanga om teng khempeuh Topan thupha hong pia hen. Tulaitak ei a dinginah i linlawn laitak haksatna cimawh laitak ahih maninah mundanga ten zong lunghihmawhna tawh thu ngetsaksak inah hih thei le huh theih nadinginah sum le pai zonah ko theih tawm inah a na zong hi ung. A diakinah a siam pen le a pil pente kilo inah a nei pente kilo inah i gam i lei a dinginah banga sem thei ding kai uh hiam cih i et cianginah lunghihmawhna tawh a pau zong a siam pen hi lo, pau siam lo a hianah i lunghihmawhna tawh deihtaka a ki-awngawng hi. Tua ahih maninah hih lai-a om tanute ahi zonginah i gam i lei a dinga sum le pai a piate zonah tute khempeuh tungah Pasian in a zah tampi hong pia henla, na piakte uh pek khat pek nih, 1000 2000, 100 200 na piakte unah i gam i lei bitna taktak, i gam i lei i lakzawhna taktak hong hisak hen cinah thupha Pasian kiangah ngen hang. A diakinah dena a tunglamah hong ki i cih banginah kote pawl hawnginah thu kong gen ciang unah pawlkhat in hih a tunga hong ki comment khatah online khawngah sep la nei lo, online khawngah, online galkap khawngah nong awt awt uh a cih khat ka lungsim khatah om in cin tua kong gen tawh a kituakinah online ah i awt maninah ei tengin thu kiza hi a, i gen khempeuh online a gen kei le hangah tulaitak pen online, tulaitak pen internet hun, tulaitak pen technology hun ahih maninah online ah thu kigen vive hi a, mun khempeuh leitungah thu kigen pen online vive hi inah tua a zate khempeuh internet a ngah khempeuh i gam i lei a zong gamlak pan nangawnin zong hong na en dih uh tua pen inah i awt i cih pen gam a ding cimawh genthei ta dinginah i thapiakna i zonna tuate khempeuh pen thupi mahmah hi cih pen kei banginah online galkap i zonna i kici zonginah galkapte zah mah inah i a kisem hi cih pen nong gen nuam ing. Online galkap i cih le zong a cih thei hi mai. A diakinah hih lai-ah ZPCC ah ZNV khawngte bang a sum a pai la pia, a hun la pia, a thu la pia ahih maninah tuate bang pen bel ZNV galkapte bang khatte zah mah inah kingaihsunin deihtakinah sem taktakte cinah kingaihsun hi. Tua ahih maninah ZNV khawp cih zong tua sungah khasim inah uanci lut man om inah khasim inah dollar 20 ta kidong hi cih pen tunah lut zong tampi tak om khin inah tampi tak zong lut lai dinginah lamen hang. Tua ciang i gen nop ah bang om hiam cih leh, bang hangah hih zahta hi hiam cih leh, ei Zomi ta dinginah nak lauhuai le lunghimawh huai mahmah khatah hih CNA te pen lungkham huai mahmah hi ve. A masa pen CNA te i background ci mai ni, tawm ha gen le hangah 90 kum khawng, 89 kum khawng a kipan khia inah CNF hi inah tua pan hong hih to inah a kamphatna uh tawh a hamphatna uh tawh i ci diam a hih nuai uh tawh lan zing om cianga a bei dek pian uh hi ven. Nidang inah NCA hong hih ciang inah thang ngah kik uh inah a bei dek kik tak lian uh pen hih 21 ciang inah ana teng om ciang inah PDF te, nuai uh tawh lan zi te pawl amau ah na lau inah tua teng tawh hong thanei kik uh inah hong hat kik uh inah amau tup le ngimna te ah pen siang gen leng tua bang hih ciang uh ah pen a masa pen amau ah a naingan zi lamah a sem deuh ding inah CJDC ci inah tua lai ah pen bang hiam cih leh tua i ton, tua i CB sunga te zong a om ai ve tua laitak inah. Tua ciang inah tua hong khanto leuleu inah Chinland Council ci inah ICNCC ci inah tua sungah hong hih ciang uh ah pen CNF i phattuamna deuh ding, a thuneih deuh nading inah lianpi tak upadi hong bawl ciang uh ah Falamte hong hat a cia, Falamte hong lut, hong lut nawn lo in Falamte CNDF te pen hong paikhia. Hong paikhia khit cianga hua Mindat lam ah zong inah, Mara ah zong inah, Matupi lam ah zong inah cih bang dan a mi lut ziahziah inah Tu laitak bang pen hih i CB te in ah, hih Chin pyine i myone kua lakah li bang a lak hi nuai ve. Tua hi in ah hih CNF ten pen i Tonzang bek hi in ah, i Tonzang myo paw bek hi in ah ne la kha nai lo hi. Tua ahih manin amau pen bang gelgel uh hiam cih leh tangtawn a pat pen a lungsim uh Chin pyine pen Lairam, Laimi hi suaksak ding cih tangtawn a pat a gen uh hi in ah, 1980 cih pawl lai a pat pen amau ah deihtak a planning na na suai ta uh in ah, hih a makai, biakna lam makaite mah makai in ah, leitung lam a a zaliante mah tawh hoih tak a na pangto in ah, ahih man a pen eite i phak zawh loh leh Chin pyine minam bup khempeuh khem cih tang khem zo uh hi. Tu laitak bang a pen bang hiam cih leh, siang gen leng ah Khalkha la kap nuam lo uh, amau khuapi. Tua ciangin ah, a khuapi khat uh hi Thantlang la kap, nidang a kap uh in ah, Kawl galkapte in lak mangsak khin ahi ve. Amau mun di a om lo. Amau mun di pen khua khat zong om lo. Tonzang ah, Tonzangte CDF te ang zo kha uh ahi in ah, tuate a lasak uh ahi in ah, Tonzang nangawn zong a khuapi sung bek hi in ah, a hiang na tun bel gelgel to in ah, Gungal lam nangawn zong, ahih kei leh Tonzang kim khawng a hiang sakhan behlap ding, ahih kei leh inn tumna lam ah hiah Hualngo te pawl, tua ciang a hiah i den a cih PDA te pawl bang pen Tuithang kuam ah cih bang dan in ah, a ei teng ong khen nading in ah, a ei mi teng mah ong makaihsak in ah, a ei mi teng mah a mai a koih in ah, sakhan lamsak in, gal ong do ciang a CNA te tawh kido i cih pen a taktak a ei mi teng mah, ei Zomi teng mah CNA te i nuai ah khem zawh teng pen a mai a ong koih in ah, a site zong a ei teng mah, misi pen a ei teng mah si ngawk hi. Tua ahih manin ah ngaihsut huai mahmah in Zomite in ah hih CNA te pen ei a ding in ah a hi mawkmawk a i gal hi lo in ah, a taktak a Kawl kumpite sang a lauhuai zaw, Kawl galkapte sang a lauhuai zaw i gal taktak hi cih pen i theih ding hi. Tua hi in ah kithutuak tak a i Zomite in ah i gam i lei i lak zawh nading in ah, Tonzang i lak zawh nading zong ah, Tedim gam pan in ah i hawlkhiak zawh nading zong ah, CB sung a omte zong a i vekin a deihtak kipangkhawm a i hih ding pen a hun hong hi hi cih pen hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitakin a pangkhawm in i hih kei lehang, i lawmte pen sum hau in ah a million a sim a zek hi a, Zomi bup in ah million, 1 million a ci tawh, 10 million a ci tawh i hang ah, a kigawm a zong, teng nga zong ci mai ni, half million zong a kinga lo ei ve. Pawlpite in la pia nuam lo, biaknate in la pia nuam lo, hih pen sumpite pen, ahih kei leh ka sum peuhmah pen mission nasepna, Pasian nasepna ahih kei leh cih i lungsim tawh, i lungsim zekai ci meh, i lungsim tuantual lungsim tawh i om ciang a, biakna pawlpite in la i minam i gam le i lei bit nading la pia nuam lo, huh nuam lo, huh ngam lo. Tua ei teng mah a lunghimawh teng i nei a i nei kei zong a cih bang a i pian i panna ciang tawh hih ciang a kitung hi. Tua ahih manin ah deihtak a i pan a kul ding ei ve. Deihtak na i pan kul ding hi. Deihtak na i pan kei leh zanlam ciah i lawmte pen hong thuk lut tektek leh, tulai a 1000 na piak pen zanlam ciah 3000 na piak kul ding hi cih pen hong gen nuam ing. A hun om lai-ah i pankhop kul ding a, pankhopna, sepkhopna in ah thagui thatang thahatna hi cih hong gen nuam ung ei. Tua hi in ah tu laitak pen makaite i hat lohna, siam lohnate i gen hun hi lo in ah, khat le khat kivuiphan hun hi lo in ah, tu laitak pen makai a semte pen tha pia ding, tha i kipiak hun hi. I galkapte in ah gal hong lel leh amau kia gal lel un ah i vek a Zomi bup, ZPCC bup le ZDCI bup i gal lel hi un ah, Zomi bup, Tedim gam bup a om minam khempeuh, mi khempeuhte i gal lel khi hi. Tua hi in ah ZRA te gal lel lo le, ZRA te gal bek hi lo, ZPCC te gal bek hi lo hi cih pen hong phawksak nuam ing ei. In ah deihtak in ah i pan kul ding, deihtak in ah i kisinkhiat kul ding hi. Numei naupangte gal taisak loh in ah, a tai loh nadingin ah bangci ding lampi zon kul ding hi. Tua ahih manin ah den in ah, lutangpi pa nong gen mah bangin ah, Tedim khawng zong a takin ah hau khat ging in ah taikhia cih sangin ah, a len kim a omte bang pen hong kipat taktak leh a taktak ah inn nuai a dumto ding e maw, dumto ding, inn kim a dumto ding, tuate a bulel ding e. Inn peuhmah na pusuah khiak uh leh na van teng uh a mang ding lel e. Tua hi in ah mi mun dang ah en le hang mun dang ah mi tua i mah bangin ah civil war ci diam ah tampi tak a omna munte i et ciangin ah galtaina uh in ah a hiah a tamzaw a lian a hat teng in ah khuasung ngak in ah khuasung a bitna hi in ah, ahih kei leh khuapang ah la om lel in ah a gamla tai lo in ah galkap sung pen bu in ah cih bang dan a mi a om hi. Tua ahih manin ah Tedim khuapi pen thau khat vei ging in ah i taisan mawk leh den ciangin ah kua no teng hong om ngam, om nuam nawn ding na uh hiam cih khawng e. Tua hi in ah gal zong i tai ding zong hi mah in ah, a hang in ah bangci tai ding, bang hun a tai ding cih pen ngaihsun a, bangci dia lunghimawh lua liang a, ahih kei leh lawk bel ci kei ni in ah bangci dan hiam khat a i va hi het hut ding pen a tai zo ta dia, a tai zo in ah a tai zo lote zong hoih tak a i ngaihsut ding pen thupi inteh. Tua hi in ah tu laitak pen ei a dingin ah a lauhuai, tu laitak pen emergency hi lian nei cin Zomi ta dingin ah deihtak ei pan khop kul ding hi. Thau tawi dangte zong phualpi ah hong kipawl khawm inla deihtak i do khop kei leh ni khat ni a i tangthu hi ding a, Zomi i pusa in zong galte inn sungah nong lutpih uh pen Zomi pusa in zong hong ngawi het lo ding hi. Nu le pate in hong ngawi lo ding a, minam in hong ngawi lo ding a, i Pasian in hong ngawi lo ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam pen ZRA te a bek hi lo a, Zomi sungah pasal khempeuh dingkhawm a deihtak a i galte do khop ding pen tua thupi ding hi cih tua hong gen bialbual hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry. Zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei, Pu Henry. Tui khong na dawn hi thiat inla. Tuni in ah live panin ah hong en kuamah khempeuh Topa in ah thupha hong pia ngiat hen o. Share hi ta leh, comment hoih nono hi ta leh nong piaksak man un Topa tungah lungdam maw, note tungah lungdam. Tua hi in ah ZNV Corp member zong kibehlap toto ahih manin tua zong member mi kim mah tawh i lut zawh nading, tua zong thasan in ah a sawt lo in ah, minam nasem khempeuh bang a sawt lo in ah Zoom meeting khong om ding ahih manin ah member a lut nai lote zong member nawh lut in ah, a monthly fee zong pia ding hi hang, a sawt lo in ah kilut ding hi. A sawt lo in ah Zoom meeting zong om ding hi. Tua ahih manin i gam a ding dang zong thu khatpeuh la khatpeuh na theih nop a, i gam a ding na mapan nop leh tuni in ah member lut hamtang in cih a thakin ah kihanthawn a ngei. Tua ciangin ah hih lai munah i ticket zuakte hi ta leh a om omna dingin i gen khin a, tuate zong hong zuaksak khempeuh lungdam kikhawng toto ahih manin a sawt lo in ah March kha ni 1 ni ah hong kihong ding ahih manin tuni in na lei nai kei a, na muh nai kei leh nang zong nang a dingin ah vanletnate tampi tak om ahih manin nang zong a ngah dingin ah khat peuhmah na lei hamtang in cih kihanthawn a ngei. Tua ciang i 1 million project zong hoih takin ah a pia lai dingte hi ta leh Topa'n thupha hong pia hen, a pia zozo Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam tua lo. Zing ciang thai ciangin ah thu hoih thu manpha kiza lai ding ahih manin ah cim het lo takin ah i gam a ding i mapanna, Zomite lungtup tui bang a tun mateng tuni in ah note tawh ma pangkhawm a, khut kilen a kalsuan ding i hih manin i omna ciatciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, cidamna hong pia ngiat ta hen. Tu in ah hun a nunung lam hisak ni in ah, a tawpna lam hisak ni in, member fee hi ta leh a tuamtuam, ticket hi ta leh a gam tuamtuam ah palai panmun a len a tuamtuamte hi ta leh na omna ciat uh ah a thakin ah, tha la khawm lai in ah i mipi sapi a tel nai lo, a thei nai lote zong deihtakin ah tha la khawm in ah ma pang khawm ni, hanciam ni cih, mapang khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen cih hi ta hen o. Topa'n thupha hong pia hen. Live hong en khempeuh lungdam, comment, share hi ta leh, star hi ta leh hong pia khempeuh lungdam. Topa'n thupha hong pia hen la, Zing ciang inah thuhoih thumanpha, thai ciang inah a zaknop zaw i gam a ding nasepna mabante kiza toto ding i hih manin Topan thupha hong pia hen ci a thak inah lungdam kiko a ngei. Hunte a tawpna lam hisak ni inah, nisuahna lamate a ding inah zingpha sunpha hi henla, nitumna lamate dina zong zan inah nasem zong om maw taw, nasem man khin zong om. Ahih man inah zanpha nitakpha hi henla, zing an nitak an an i nai loten zong na ne unla, i omna ciatciat ah daihna, lungnopna Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I gam i lei ah i galte inah buaina hong bawl lo a nopna daihna, i khuapite ah tenga i khuapite kembit a nopna daihna om nading inah khut kilen inah mapang khawm ni. Dena kigen khempeuh hoihtak inah mipi in ngaihsun in, mipi inah thasan li hang cih kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia hen aw. A tawpna pen ah, Pu Henry inah thu hong ngetsak leh a lem dia. Hun khakna Pu Henry. Zomi Movement ZPCC live pan inah a ente hi taleh, i Zogam a ding hi taleh, nang na lem leh hun khakna nong neihsak ding inah hong cial ing ei. Oi. Man e, lemlel man ci. Dam ei le, nang hun khak nang neihsak ko le Pu Henry. Lungdam ei Topa. Tuni ka hun ka vai khempeuh nangmah in nong ompihna a patna a laizang a tawp dongah nong zawhpih manin na min kong phat uh hi Topa Pasian. Hih sungah ka gen ka sakte khempeuh Topa nangmah in kote a dingin gualzawh nading teng khempeuh gualzawhna in hong pia inla, kote a dingin thahatna le a za ngai khempeuh ta dingin thangahna le thahatna semsem, kipumkhat semsem hihna hong hisak in. Topa aw, ka Zogam sung ua guta banga om, ka gam sung ua ka nek ka neihsate uh a ne nuam migilo hon khat om ahih manin tuate ka gam pan un a hawlkhial zawh nading un thupha hong pia in. Zomite kipumkhatna, thahatna, thupha teng pia in. A sem a bawlte tungah thupha hong piaksak inla, a diakin ka galkapte uh zong Topa, thahatna, pilna, siamna ahi zongin galte tawh kisukkhak uh leh zong thautang in pel in na mi siangtho na vantung mi galkapte in na huh na panpih in. Topa Pasian, maban a ka sep ka bawl dingte uh, Zoom te a ka sumzon nadingte uh zong Topa, a nisimin hong huh in hong panpih, hong thupha hong pia in. Hong en a tha hong pia khempeuhte zong Topa, nangmah in na thupha na piaksak in. Vai khempeuh muan hong suan nang nei lo Topa Jesu Khristu min suangin na khut kuang muan sungah kong ap Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Live hong en khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Tuni a thu kigen khempeuh kuamah lau loin, patau loin nuamtakin om ciat ni cih kivaikhak hang hi. Zingpha, sunpha, nitakpha, zanpha maw, Topan thupha hong pia hen aw. Zing ciang tu bang hun in kimu kik ni ei. Mun tuamtuam ah mipih sapihte Topan thupha hong pia hen aw. Cibai. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong takhia ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia Gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Huainate hong ven ziau lo ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna thai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Huainate hong ven ziau lo ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna thai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong